بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. Ayat sa Surat Kahfi number 57. In diyatungan natu' na. Bihaun ini in bulan natu' ikatu na sin Julqaidah. Ikatu na sin Julqaidah. Ya, sumunud Julhajj. In bulan natu'. Hati niya duwa bulan na kuman, maubus na in kalendar sin amu ini kalendar ta, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Ya. Yari na kita' niyu, ha, Julqaidah ika number 3. Hati niya ikatu na sin Julqaidah. Bali, biya' da isab nasabbut ku kaniyu, in mabaya' pa kita, hari kita mabaya', adlaw-adlaw kakulangan in umul sin kada isa katu'taniyu. Ya. Kulangan in umul sin kada isa katu'taniyu. Bali manga tuwan, masi-masi ra man kitaniyu bihaun mag-explain sa Qur'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal siyu-siyu in ganahan magdungug sa explanation sa Qur'an, sign, kiyalasahan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in du'a sin Nabi Muhammad, اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري. Ya. Yan in manga du'a sin Nabi Muhammad, "Ya Allah, hinanga in Qur'an sa biya' ika-condition sin pangatayan ku." اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي. Yan in du'a sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal in Qur'an, apabila mahinang mu na bagay, di harung niya, hati niya katumtuman mu siya, ganahan kaw magdungug kaniya, na tumtuma in Qur'an, dakula' sumapaat katu'taniyu sa adlaw kiyamat. Dakula' tumindug, sapaatun niya in manusiya', ha liyagku niya in Qur'an. Ya, in paglagku sa Qur'an, na tungkasulag tuwan. Tungkasulag, ampa mu makawa' in maliyagku mu in Qur'an. Ika number one, basahun sa insaktu. Basahun sa insaktu sa tajawid niya. Amu ini makarihil mu kaniya in kapatut sin amu ini manga hurup niya, manga batang niya. Yadtu in amu ini manusiya' gilagku niya in Qur'an. Ika number two a sign a manusiya' liyagku niya in Qur'an, malagku sa pangatayan niya, ingatun niya in Qur'an. Ingatun niya. Allahu Akbar. Ha? Gimursida. Na amuna ini kahanda natu' bihaun ini, umingat kitaniyu maniyu-tiyu sa Qur'an, mayta' yadtu, so, pamalabay sin panglagku natu' sa Qur'an. Ya. Apabila lagkuun natu' in Qur'an, na kalasahan kitaniyu sin amu ini nagbichara sa Qur'an. Ya. In nagbichara sa Qur'an, wayruun dugaing, yadtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number three, a sign na liyagku mu in Qur'an, tiyap-tiyap amu ini kaingatan mu arakan sin Qur'an, hinangun mu. Tiyap-tiyap kaingatan mu piyanglangan sin Qur'an, layuan mu. Yan, giliyagku mu in Qur'an. Liyagku mu. Ya. Unu yadtu, tungkasulag yadtu, pamalabay sin paglagku sa Qur'an. Ha. Ika number one, basahun sa insaktu. Basahun siya insakto. Hati niya gumuwa' in grammar niya. Insakto. Ya. Ika number 2, ingatun in meaning. Ingatun in meaning niya. Bukun pa sampurna', ipagrispitu mu sa Qur'an pagbasa lang. Di' bukun pa sampurna'. Okay, marayaw ra isab, awn pahala niya. Malaingkan mabaya' kaw sa hati niya masampurna', hati niya majukup tuud ipagrispitu mu sa Qur'an, ingatun mu in meaning sin Qur'an. Ya. Ika number 3, maski na isab ingat mu, wala' pa, bukun pa amu ini 100% gilagkum in Qur'an. Biyasa mu, ingat mu. Way pa. Biyasa tabiya', na hinangun mu na in amu ini kaingatan mu pardaakan sin Qur'an, iban layuan mu na in kaingatan mu piyanglangan sin Qur'an. Yan tuwan in kada isa katu'taniyu, asubuhun niya in sarili niya. Girispituhan mu ra in Qur'an, liyagkum mu ra in Qur'an. Ya. May ustad biya' ini paglangku sa Qur'an, pagrispitu sa Qur'an. Lawaga in sarili mu sa tū yaun. Lawaga in sarili mu sa tū yaun. Dibasa mu ra in Qur'an sa insakto. Mabaya' ra kaw magbasa sa Qur'an. Ya. Ika number 2, ingat mu ra in Qur'an atawa wala'? Ika number 3, hinang mu na in pardaakan niya, liyayuan mu ra in piyanglangan. Ya, yan in amu ini panglagku, pagrispitu sa Qur'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in manga sahaba, apabila umingat sila sa Qur'an, na laung niya 10 lang, 10 ka ayat. Tiyap-tiyap sila humati, 10 ka ayat lang, kutub lang duun. Di' kitaniyu gumanap, ya sa tabiya' na ma-implement natu' in kabayaan sin Qur'an yan. Yadtu in manga sahaba, biyabasa nila, iingat nila. Stop! Di' sila gumanap sa 10 ka ayat yaun, di' nila ganapan, ya sa tabiya' na mahinang nila in maksud sin yan Qur'an yan. Ya, yan in panglagku natu' sa Qur'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tiyap-tiyap mahinang mu na in Qur'an bagay, mahinang mu na biya' life in Qur'an, narihilan na kaw sin Allah sa amu ini parasahan ha babaw sin dunya, sambil madtu pa adlaw qiyamah. Apabila amu ini Qur'an, yan sa pusu' mu, yan sa priority mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bali, manga tuwan, yari kitaniyu sa ayat 4 sin limabay simana, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. Ya. Yan in dalil sin manga ulama, sa apabila di' mu ingatun in Qur'an, di' mu hatiun in Qur'an, na peligro sa makaguwa ka sa daira sin Islam. Peligro kritikal. Apabila di' mu ingatun in Qur'an, di' kaw maglawag sa pamalabay kaingatan mu in amu ini maksud sin Qur'an, bichara niya, na peligro tuwan sa makaguwa kaw ha daira sin agama Islam. Haya na basis, dalil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga critical, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Banu sin manga nag-claim bihaun sa Muslim, maskin Fatiha di' niya kaingatan, maskin Bismillah di' niya kaingatan, mabanu siya. Allahu Akbar. Na ma-critical kaw tuwan. Mayta' yadtu tuwan? Na laung sin Allah, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها. Dimagpak na laung sin Allah in amu ini kajulaka. Kajulaka. Way na lumabi laung sin Allah ha manusiya' kajulaka niya. Amu ini manusiya' di' magkagad sa manga ayat sin Allah. Ha? ممن ذكر بآيات ربه. Apabila sabbutun kanila in ayat, tanda' sin Allah, na di' sila magkagad. Di' sila magkagad. Unu in manga tanda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, manga tuwan? Unu in manga tanda' niya? Ha? Nakawa' natu' in tanda' sin Allah na awn kawni iban awn shar'i. Ya. Bali, unu in meaning sin kawni iban shar'i? Awn ayat sin Allah, in tawag sin manga ulama kawni. In meaning sin kawni, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', dumatung. Way pagbuut mu, wala'. In tawag duun kawni. Okay? Unu in manga ayat sin Allah? Kamatay. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya' dumatung. Suga'. Mabaya' pa kaw sa di' mabaya' na gumuwa'. Dung. Yan in manga ayat in tawag duun kawni. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya'. Gumuwa' tuwan. Adlaw. In tawag duun ayat sin Allah kawni. Mayta' yadtu? Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya'. Gumuwa'. Allahu Akbar. Lindul. In tawag duun ayat sin Allah, partandaan sin Allah sa power niya. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', majagjag in bay mu. Ya, in tawag mu duun, ayat sin Allah, in tawag kaniya, kawni. Ya. Unu na isab in ayat sin Allah shar'i? In meaning sin ayat sin Allah shar'i, awn pagbuut mu. Sambahayang. Ayat sin Allah sambahayang yan, puasa. Okay? Malaingkan, awn pagbuut mu. Sumambahayang kaw atawa di'? Magpuasa kaw atawa? In tawag duun, ayat shar'i. Ayat sin Allah shar'i. In meaning sin shar'i, partandaan sin Allah, kabayaan niya. Kabayaan niya. Tiyap-tiyap ayat sin Allah shar'i, kabayaan niya. In manusiya' in kamatauran di' niya hinangun. Pasal biya' yadtu hinangan sin Allah sa, ikaw magpi. Ya. In dakawan natu' duun tuwan. Di' mabaya' in Allah magkaagad kaw kaniya sa mapilitan kaw. Di' kabayaan sin Allah yadtu. In kabayaan sin Allah, magad kaw sa daakan niya, sa pagbuut mu, hati na kabayaan mu. Taniyu, ha? In kabayaan sin Allah, diyaak kitaniyu sin Allah sa manga daakan niya, malaingkan kabayaan niya, hinangun mu sa kusang loob mu. Ha? Hati na ikaw, kusang hati na kundi kabayaan mu. Di' niya kabayaan, in daakan sin Allah, daakan niya, sa mapugus kaw. Di' niya kabayaan. Hangkan yadtu, di' niya taymaun. Apabila nagsambahayang kaw sa napugus kaw, miyuka ka la kan ama mu, miyuka ka sa kapitan. Di' tabukun sin Allah. Di' tabukun sin Allah. Allahu Akbar. Way mamahinang ta laung niya ka makasambahayang kita ka in ama ku yan manglubak. Di' tabukun sin Allah. Allahu Akbar. Pasal in Allah, in kabayaan niya, hinangun mu in pardaakan niya, iban piyanglangan niya, sa amu ini, taw'an. Imi sin taw'an ini, wala' ka napilitan. Wala', way kaw napugus. Taniyu, tumtuma niyu. Yan in kabayaan sin Allah, hinang sin kada isa katu'taniyu. Bali, yan explanation sin partandaan sin Allah, tiyawag sin manga ulama kawni. Imi ini sin kawni ini, way, di' ka maka-refuse. Di' ka makapagbuut. Maski dumatung. Allahu Akbar. Manga ayat sin Allah shar'i, na biya' kiyabayta' niya, laung sin Allah, وجعل بينكم مودة ورحمة. Hihinang sin Allah antara sin magtiyaun in pagkasi-lasa, iban amu ini pag-ulungay. Hinang sin Allah yan. In kiyahinang sin Allah yan, in tawag duun, shar'i. Imi ini sin shar'i, ikaw in maghinang muna. Hinangun mu muna in parsababan na magkasi-lasa kamu sa asawa mu. Kaya, daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu yan. Ha? Na in kamatauran tabiya', na di' niya hinangun. Magparugal sa asawa niya. Na, hangkan yadtu tiyawag shar'i. Ha, ikaw, hati na ikaw in duun magsabab kaymu in magkasi-lasa kamu atawa di'. Ya. Yan na, nakawa' natu'. In ayat sin Allah sa dunya, duwang kasulag. Kawni, imi ini sin kawni, way pagbuut mu, dumatung kaymu. Lindul. Suga', dum, adlaw. In tawag duun ayat sin Allah, kawni. Hati niya way pagbuut mu dumatung, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya' dumatung. In ayat sin Allah shar'i, hinangun mu. Hati niya ikaw in maghinang. Ha, ikaw in maghinang. Allahu Akbar. Laung sin Allah sambahayang, na shar'i in tawag duun. Maski unu in pagdaak sin Allah, dipindi kaymu. Hinangun mu atawa di'. Allahu Akbar. Way pag, hati niya, dihilan ka sin Allah freedom. In nakawa' natu' duun. Nakawa' natu' duun. In kabayaan sin Allah, sumumba kitaniyu kaniya, sa' amu ini ikhlasan na, kaikhlas natu'. Hati niya, pagbaya' natu'. Kaya, di' niya taymaun in sumumba kaniya, napugus. Di' niya taymaun. Okay? Yan in meaning sin ayatu Rabbi. Amu ini, siyu in manusiya', asabbutun kaniya in manga ayat sin Allah, na amu ini, فأعرض عنها, di' siya tumayma'. In yan na manusiya' laung sin Allah, dimagpak in amu ini, kazalim niya, katalimbul niya, karupang niya laung sin Allah. In meaning na isab sin فأعرض عنها, explanation sin manga ulama, apabila pahatiyun kaw sa hak pag-agama, ay tumaykud kaw. Ha, laung niya mas marayaw pa laung niya kamaasan. Nalamud kaw sa azlam, pinakadupang a manusiya' ha babaw sin dunya. Apabila baytaan siya, "Hey, magsambahayang kitaniyu ka nagbang na." Laung niya, "Unu na kaw?" Nakalamud kaw sa pinakadupang a tau. Pinakadupang a manusiya', Allahu Akbar. Hey! Hundung na kaw magpanayam, pasal di' kabayaan sin Allah. Ayaw puta na in kaymu life, ayaw na kami, amu ini, lamuri. Pinakadupang a manusiya' laung sin Allah, isabbutun kaniya, in daakan sin Allah, iban piyangalangan sin Allah, tumaykud. Allahu Akbar. Sabbutun kaniya in akida mabuntul, akida insakto. Laung niya di', awn kamu laung niya pangirab, dupang, pinakadupang a manusiya' ha babaw sin dunya. Allahu Akbar. Pinakababal a manusiya' ha babaw sin dunya in, ibayta' kaniya in kabuntulan, di' mabaya', di' tumayma'. Allahu Akbar. Labi-labi da sa akida. Unu in akida ini manga tuwan? May sabbutun kaniya in Allah, pasal awn beses sa Qur'an, yadtu ha taas sin aras niya. Laung niya di'. Di' kaingatan in Allah. Ha, maski nahunu kaw yaun siya. Allahu Akbar. Dihilan na kaw sa beses sa Qur'an, dihilan na kaw sa amu ini katarangan sa Qur'an, mag-refuse pa kaw. Nakalamud kaw sa ومن أظلم, dimagpak in karupang niya. Allahu Akbar. Na mataud biya' yan manga kataw-taymanghuran ku agama, tau da manusiya'. Awn kabakan mu ulama, awn kabakan mu ustad a dupang. Awn. Allahu Akbar. Ibayta' mu kaniya in namayta' Nabi Muhammad in Allah, kada dapit adlaw alas 3, alas 2 magbaba'. Ha? Mayta' magbaba'? Allahu Akbar. Mag-refuse. Di' ba ka, awn dalil sa Qur'an, awn dalil sa hadith. Ikaw na ulama, ustad, pinakadagpak in karupang niya. Base sa ayat, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها. Di' tumayma'. Di' tumayma'. Manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya. Yan na. Na subay magjaga kitaniyu manga tuwan. Subay. Kasawpama awn dumatung kātu'niyu, matarang, hak. Awn ebidensya sa Qur'an. Awn amu ini nakasunud sa hinang sin Nabi Muhammad. Iban nakahinang sa manga sahabat sin Nabi Muhammad. Ubus mag-refuse kitaniyu, kitaniyu na pinakarupang. Makalamud kitaniyu sa, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها. Laung sin Allah, di' magkagad. Mag-school kitaniyu, magdungug kitaniyu sa explanation sa agama Islam. Unu na kaw. Pinakadagpak in karupang niya. Amu ini meaning sin ayat. Apabila kaw da'waan, amu ini, imbaytun sa, magdungug ba kitaniyu. Allahu Akbar. Pila ra? Hangka oras. Hangka oras sa hangka adlaw, na unu na kaw, kabisi pa aku. Ikaw na in manusiya' pinakadupang. Di' ba pagkarupang niya ha babaw sin dunya. Kritikal in agama natu'. Panghati natu' ini wala'. Oras, amu ini. Taykuran mu, babagan mu, gaan-gaanun mu, di' mu pansinun, makritikal kaw. Makritikal kaw pasal makalamud kaw sa ومن أظلم, dimagpak in karupang laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila sabbutun in manga ayat ku, sabbutun in manga rakang ku, sabbutun in manga piyalangalangan ku, laung niya. Marayaw pa laung niya in kamaasan. Na, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه. Ya. Amuna ini dalil sin Abdullah bin Abdul Wahhab, sa' lamud sa ayat yan, in manusiya', di' niya ingatun in agama niya. Di' niya ingatun, di' niya pag-iskulan. Lamud kaw sa dimagpak hikarupang manusiya'. Dimagpak laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aturan niyu ba sa tawhid, number 10. In manusiya', medyo ma-reject in agama niya, ma-reject in kamuslim niya, apabila di' niya iskulan in agama niya, iban di' niya ingatun. Unu in dalil? Yan in dalil niya. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan, na subay jagahan natu' sa manga pamilya natu'. Kaya, ida'waan natu' in manga pamilya natu', dihilan natu' sila sa kakondisyon. Dihilan natu' sila sa kabayaan nila magdungug in ayat sin Allah, Qur'an sin Allah, mabaya' sila magdungug sa amu ini manga hadith sin Nabi Muhammad. Kaya, hangkan na manga ipun sin Allah, manga kalasahan sin Allah, na kada isa katu'taniyu i-training natu' in pamilya natu' sa kabayaan nila in Qur'an magdungug. Kabayaan nila in hadith sin Nabi Muhammad magdungug. Allahu Akbar. Pasal, supaya sila maligtas sa amu ini dimagpak in karupang niya, manusiya' ha babaw sin dunya. Kaya, yan na, subay jagahan sin kada isa katu'taniyu, mataud katu'taniyu in, wala', nothing lang kaniya in agama, nothing lang kaniya in Qur'an. Na nakalamud kaw sa, ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب, dimagpak in karupang niya laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali in manusiya', apabila makalamud na siya sa tumaykud sa agama, makalamud na siya sa dimagpak in karupang niya. Unu in hinangun sin Allah kaniya? Apabila magsipat mu na in taykuran mu na in agama sin Allah, di' mu na siya asipun, di' mu na ingatun. Allahu Akbar. Way na pangirab mu. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, ready kaw, ha? Kay in hinangun ku kaymu, upat kasulag. Upat kasulag hinangun sin Allah kaniya. Tumtuman niyu tuud, ha. Makainu-inu hinang sin Allah kaniya. Apabila in manusiya' kadimagpak na in karupang niya, wala' kaniya in agama. Taykuran niya in daakan sin Allah. Di' niya hinangun in daakan sin Allah, kay hinangun niya, piyanglangan sin Allah. In meaning niya, dimagpak in karupang. Na apabila dumagpak na in karupang mu laung sin Allah, tagari na in hinang ku kaymu upat kasulag. Upat kasulag. One, al-imhal. In meaning sin imhal, di' kaw paratungan sin Allah sa problema. Di' kaw paratungan sin Allah sa amu ini manga makabinsana kaymu. Di'. Di'. Dihilan kaw sin Allah sa kakondisyon. Yan in meaning sin imhal. Allahu Akbar. Way sakit. Laung sin manga ustaz, apabila di' magsambahayang, na paratungan bala' sin Allah. Unu in bala'? Kondisyon in baran ku, mataud in rizki ku. Giyamitan ka sin Allah, sa' in giyamit niya kaymu, imhal, in tawag duun, imhal. In meaning sin imhal ini, gana-gana na kaw, suntukun atawa kulatahun, gana-gana na. Relax na kaw, Allahu Akbar. Ipanghati mu wala'. Laung sin, tagad-tagad na kaw, Allahu Akbar. Hangkan na mataud in mainu-inu katu'taniyu. Mayta' di' magsambahayang yaun, way sakit. Way problema. Aku ini nagsambahayang, nahipu aku sin sakit, nahipu aku sin problema. Kaya, in tawag duun na style sin Allah, imhal. In meaning sin imhal, di' pa bihaun laung sin Allah, di' ta pa kukulatahun bihaun, Allahu Akbar. Ha? Duun na sa adlaw kiyamat. Unu in dalil natu'? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabakan natu' Suratul A'raf 183. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأملي لهم. Amu ini bayta' sin Allah sa amu dimagpak in manga karupangan. Hati niya di' nothing kaniya in agama. Na laung sin Allah, وأملي لهم. Dihilan ta kamu laung sin Allah, lugway, laung sin Binisaya, lugway. Na, unu sa Tausug in lugway yaun, di hati lugway, hati na bihaun, hati na bihaun in uras laung sin, oh, supatan pa. Allah, laung sin Binisaya, lugway. Allahu Akbar. وأملي لهم, laung sin Allah. إن كيدي متين. Malaingkan laung sin Allah, maskin piyasaran ta kaw, na kiyaukutan ta kaw, bihaun, naukutan na kaw. Hati niya biya' isda'. Ha? Nakutkut niya na in amu ini. Ha, amu ini manga, amu ini umpan yaun na awn nakatuksuk na. Hati niya, nakatuksuk na ha simud sin isda'. Na laung sin tagdapu sa amu ini bingwit yaun. Nakawa na kaw pa sa, tugutan ta kaw, tugut. Oh, maglanguy-languy. Malaingkan, in isda' yaun. Nakawa na. Amu in laung sin وأملي لهم إن كيدي متين, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun in meaning niya laung sin Allah, piyasaran ta kaw sa karupang mu. Sa', way ta kaw kiyaukutan, di' ku kaingatan, di' kaingatan. Allah. Yan in number one nahinang sin Allah. Apabila kaw di' na umasip sa agama niya, gahan-gahanun mu na in agama niya. In muna-muna hinangun sin Allah kaymu, sarang kaniya. Di' ka dihilan problema. Oh, happy. Allahu Akbar. Ka, hangkan na makainu-inu. Pamakita niyu, kari kita niyu makarungug sa manga lecture. Ustaz, kapitbahay ku yan, di' magsambahayang. Kondisyon tuud in baran niya, Allahu Akbar. Awn manga kotse niya, malingkat in bay niya. Mataud in income niya. Kung di' magsambahayang, aku ini magsambahayang, nahipu' aku sin sakit. Way sin ku. Ya, plemi bichara sin Allah. Imhal. Ha, tiyugutan sin Allah. Malaingkan, laung sin Allah, pagparasahan na kaw, awn da uras sa utungun ta kaw. Ya, in mu'min, apabila paratungan sin Allah sa sakit, problema, rizki, tumtuman niyu, ah. Ha? Apabila in tau harung ya ka, way sakit niya, kiyarugalan sin Allah. Tumtuman niyu, Allahu Akbar, ah. Pasal in sakit, rizki. Ni'mat sin Allah Subhanahu. Mayta' yadtu tuwan? Pasal kabayaan sin Allah magdungug da simud mu in, إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah. Amu in kabayaan magdungug sin Allah. Allah, ya Rabbi, tawagun mu, amu in kabayaan niya. Hangkan yadtu ni'mat kaymu, ha. Ikaruwa niya, in Allah, maniyu-tiyu hadja dusa mu, na laung sin Allah tapusun na. Bukun biya' manusiya' di' niya kabayaan, apabila awn dusa niya. Go! Ganapi pa! Ganapi pa! Laung sin Allah, ganapan! Ini ikaw, pasal kalasahan ka sin Allah, ka nag-ibadat kaw, maniyu-tiyu hadja dusa mu tuwan, paratungan na kaw sin Allah sa sakit, ka supaya mapapas. Yan in manga sikretu niya, kataw-taymanghuran ku agama Islam, ah. Amuna ini in hikmah niya. Hangkan na laung sin Rasul sallam, ha, من يرد الله يصيبه. Hisiyu in amu ini kabayaan sin Allah bari pa babaw sin dunya, dihilan niya problema. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ah, hadis, ah. Hisiyu in kalasahan sin Allah ha dunya, dihilan niya problema. Malaingkan masipit yan i-explain mu na, mika bukun ku para iman. Mayta' yadtu? Apabila kaw dihilan sin Allah, amu ini problema, awn duun dusa, way mu nahinang, kabayaan sin Allah mairis. Amu dusa duun, ah. Di' niya kabayaan manusiya', maski nagtambak pa dusa niya, laung sin Allah, go. Da problema ka, Allahu Akbar. Di' kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Na yan meaning sin number one na hinangun sin Allah ha manusiya' di' magpakikarupang niya. Imhal. Dalil natu' sa Qur'an, laung sin Allah, وأملي لهم إن كيدي متين. Ika number two. Jagain niyu, jagain niyu, ah. Ika number two, hinangun sin Allah sa manusiya' di' magpakikarupang. Di' mag-agama, di' magsambahayang, di' humati. Number two, hinangun sin Allah kaniya. Al-istidraj. In meaning sin istidraj ini, gam-ganapan sin Allah in parasahan niya. Allahu Akbar. Sawpama in income niya 1,000, na laung sin Allah pasal dupang kaw, di' kaw makaya tawagun, Naganapun ku 10,000, adlaw-adlaw. In tawag duun nahinang sin Allah kaymu, istidraj. Ha, biya' ka hantang biyaan, lungag, yumpanan ka sin Allah sa mataud duun ka supaya ka makasud. Pasal di' kaniya kabayaan, Allahu Akbar. Ha, ya, in tawag duun istidraj. Gam kaw dihilan sin Allah parasahan. Allahu Akbar. Ha? Di' magpaghikarupang, mag-agama sa bid'a, bukun marayaw akida niya. Na tiyap-tiyap mag-usaha, na laung kaniya, in usaha mu yan, hinangun ku 1 million. Allahu Akbar. In tawag duun, istidraj. Allahu Akbar. Dungugan niyu na isab in bichara sin Allah. Laung sin Allah sa Suratul A'raf gihapun 182. Laung sin Allah, سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. In manga dupang yan ha manga tau, laung sin Allah, di' sumumba kāku', laung sin Allah. Na, ganapan ku in parasahan nila. Malaingkan, laung sin Allah, way panghati nila sa, mayta' yadtu giyanapan. Mayta' yadtu, gam aku nagzina atawa nagpanakaw, gam timaud siya. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون, laung sin Allah. Ganapan ku, laung sin Allah, in katan parasahan nila. Malaingkan, laung sin Allah, way sila nakahati pangganap yadtu sa kulata kanila. Pangganap sa kulata, Allahu Akbar. Ha? سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Aturan niyu ba in manga tau di' magsambahayang? Aturan niyu ba in manga nakura' di' magsambahayang, jawlaka, gam gumanap in rangku. Gumanap in rangku. Gumanap in rangku. Gumanap in alta'. Gumanap katan. Yan, in masipit ha parkala', in biya' ini binangun sin Allah sa manusiya' di' mag-agama. Panghati niya kiyalasahan sin Allah. Allahu Akbar. Ika number 3. Apabila di' na isab siya makapikil. Makapamung siya. Marayaw pa aku in nagsambahayang ka, mas parasahan aku mataud sin ku in nagsambahayang yaun, maskin kapi di' sila pakainum. Allahu Akbar. O, manga biya'-biya' na bichara nila. Marayaw pa aku di' mag-agama, way panghirap sa agama, maglapal lang sa la ilaha illallah. Taga kotse aku, mataud in bay ku. In sila yaun na nagsasambahayang, di' na mīg sa masjid. Larak in bay, way kotse. Kita' niyu style sin Allah. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, ganapan ka, ganapan ka. Ganapan ku in lanab mu, ganapan ku na isab, laung sin Allah. Unu in higanap sin Allah? Ganahan na kaw tuud huminang sa di' kabayaan sin Allah. Bukun kaw ganado sa paghinang mu ha daakan sin Allah. Kari kaw magsambahayang kita. Una na kaw. Busy pa aku. Allahu Akbar. Maya kari kaw ka, magdisko kita. Lumaksu'. In yadtu, way nakahati. Way na, hati niya gikuan na sin Allah. Dihilan na sin Allah. Sa' amu ini in tawag duun, tazyin. Decoration na, pa-decoration na sin Allah in katan-katan manga hinang di' kabayaan sin Allah sa' amu yadtu in kasuban niya. Allahu Akbar. In katan-katan hinang kabayaan sin Allah, di' niya kasuban, mabudsi. Pangdihil pa kaw sa manga miskinan, way sin. Maytabang kaw pa sa disko. Laung niya, yan, dahil taga sila ku laung niya, tabang. Allahu Akbar. Apabila amu ini maasiyat, ganado tumabang. Apabila agama Islam, laung niya, way sin. Aturan, aturan niyu ba? Aturan niyu situation na. Di' yan makainu-inu, ka asal in bayta' sin Allah. Yan in hinangun ku laung niya. Ay katuwa hinangun ku sa tau, di' magpakikarupang. Dungugan in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Pasaran na sin Allah in manga saytan mag-decoration sa utuk niya, sa in kabayaan niya, maasiyat pa Allah. In amu ini, sumba pa Allah, kabusiyan niya. Aturan niya, aturan, di' ba? Hayya 'alas salah. Disturbo na isab laung niya, pagkarungan niya, disturbo na isab. Pagka mayta' makarungug sa manga music, ana maghibalik katan manga ū niya, manga siki niya, manga baran niya. Ya Allah, ganadu tuud siya. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Suratul An'am. Ya, number 43 sa Suratul An'am, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number 1 hinangun sin Allah sa dimagpak hikarupang niya tau ha babaw sin dunya, ika number 1 imhal. Meaning sin imhal ini, pasaran sin Allah. Di' niya dihilan sakit, problema di'. Ika number 2. Unu in number 2 yadtu hinangun sin Allah kaniya? Gam-ganapan sin Allah in parasahan niya. Gam-ganapan sin Allah. Way rizki. Nagmaasiyat. Ay, ganapan lagi. Hangkan na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "O bukun aku hadja," laung sin Allah, "mabuga' sa makapir katan tau ha dunya, katan-katan di' magsambahayang, dihilan ku sa parasahan." Di' magsambahayang, subdivision. Di' magsambahayang, amu ini kotse marayaw. Di' magsambahayang, millionaire. Kaya, o bukun aku hadja laung sin Allah mabuga' sa amu ini katan tau ha dunya makapir. In katan-katan di' sumumba kāku', duhulan ku sa biya' yadtu. Malaingkan laung sin Allah, awn da isab di' magsumba pubri. Awn da isab di' magsambahayang di' sumugud kāku' laung sin Allah isab kahit isab. Allahu Akbar. Na bali manga tuwan. Apabila in manusiya' ha babaw sin dunya ka in life niya musiba. Meaning sin musiba ini problema lang in life niya. Maubus siya hambuuk problema, yan na isab hambuuk problema. Kaingatan niyu bichara sin Nabi Muhammad. Duun sa adlaw kiyamat apabila dumihil na in Allah sa pirmyu, pahala. In irihil sa amu ini manusiya', nagkarukaan sa dunya nag-ibadat. Mataud di' sakit, mataud di' problema, malaingkan ibadat. Pagduhal sa pirmyu niya, in katan-katan makakita' yadtu, na makaruwa pa Allah. Marayaw pa Allah, hinang mu na in life ku sa dunya, dayn panagnaan sambil pa katubtuban problema. Makaduwaa. Pasal sin inggit nila sa lanad sin ini dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa amu ini. Mataud di' problema sa dunya. Laung sin Allah, "Uy, miskinan kaw, mataud di' problema, mataud di' sakit mu." "Hun, ya Allah." Malaingkan, way da kaw nag-stop nag-ibadat, wala', ya Allah. Na laung sin Allah, yari pirmyu. Dihilan pirmyu. In katan-katan makakita', makaduwaa. Ya Allah, marayaw pa hinang mu aku duun sa dunya sa dayn sa pagkabalig ku. Sambil kiyamatay ku, nagpangkat in problema ku, sakit ku. Pasal sin mayta' gibur sin inggit nila. Sa kita' nila yadtu pahala sin amu ini manga tau. Hangkan na manga tuwan, maski unu in dumatung kaymu, sabar. Itunayi mu in ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal, di ha dunya, way mainggit kaymu. Di' way mainggit kaymu, ka makapagalaw in manga tau. Auzubillah, makapag-uju pa. Malaingkan sa adlaw kiyamat, makaruwa. Ya Allah, mas marayaw pa hinang mu. Hinang mu aku biya' yadtu amu ini, di' na makakaun, di' na makatun sa problema. Allahu Akbar. Asal in condition, way ka nalawa' sa ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, okay, mika, kiyarihilan ka problema tiyu-tiyu, himunung ka magsambahayang, na dugaing usapan na isab yan. Kay meaning niya, way sabar mu, ho. Allahu Akbar, ha? Yan in meaning niya, manga tuwan, ha? Na, apabila maubus na in tulu yadtu, imhal. Hati niya medyo liyagwayan sin Allah, hati niya sumpa, parasahan. Ika number 2, istidraj. Ganapan sin Allah in parasahan niya. Ika number 3, na, gidekorasyunan sin Allah in utuk niya sin kabayaan niya, katan di' kabayaan sin Allah. In amu ini kabunsihan niya, katan kabayaan sin. Na siyempre, apabila makuyag na, na magsubra na in amu ini kug niya ha dunya. Hati niya biya', makita' niya ha sarili niya siya ra kuman tau. In katan-katan dugaing kaniya wala'. Na laung sin Allah, duun na dumatung in amu ini paratungun ku na kaymu in sundalu ku. Sundalu ku at way pistok. Mayta' yadtu, knockoutun na kaw. Knockoutun na kaw, Allahu Akbar. Uli laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Biyaan laung sin Allah in hinangun sin Allah sa manga baryu, dimagpak sin kangarupan, in nagularu. Kawaun sin Allah sa unu biya' pagkawa' kani Samud iban kani Ad. Piyarahan sa kilat, piyarahan sa hangin. Allahu Akbar. Nahurut. Way nakabin maskin bata'-bata' naubus miyatay. Allahu Akbar. وكذلك أخذ ربك إذا كان, laung sin Allah, إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Mataud in manga sampul, ha? Allahu Akbar. Si Lut. Way nakabin, miyatay katan. Mayta' yadtu, dupang sila, di' magpaghikarupang. In usug, in kainlaban niya, usug. Na laung sin Allah, dimagpak na karupang kaniyu. Mayta' yan, hinangan ta kamu sa babai, in katripingan niyu usug. Allahu Akbar. Ha? Na, piyarahan sila sin Allah sa malaikat atu. Awala di ha babaw sin dunya in kangagwapa, ay kangagwapu. Si Jibril, si Mikail, si Israfil. Amu yadtu umangkat sa hula nila yadtu. Malaingkan nagdagpu sin manga malaikat yaun sa wala di ha babaw sin dunya in kangagwapu. Allahu Akbar. Pagkita' sin manga kawm hi Lut sa, ha, dimagpak in kagwapu. Naglumba-lumba sila dumagan sa siyu makauna mag-rape. Allah. Nagturay sila, ay, aku muna, aku muna, laung niya. Allahu Akbar. Maskin unu in pagpugung hi Lut. Ayaw laung niya, awn manga babai. Ayaw niya laung niya hidjula bisita ku. Allah. Maskin si Lut na inu-inu kari niya kaingatan dayn unu manga tau ini biya' di kangagwapu. Na in pangikauman niya, amu yadtu in kasuban nila gwapu. Allahu Akbar. Pagsud niya ha bay, bay ni Lut, kita' sin asawa dupang. Asawa ni Lut, dupang. Allahu Akbar. Miyadtu pa palingki. Ini news niya, in awn bisita namu' manga gwapu. Gwapu. Pagdungug sin amu ini manga duun sa palingki, manga usug, manga maskulado. Kamu ini magkuwan sa manga isda yan? Maskulado. Naglumba-lumba sila madtu pa bay ni Lut sa siyu mauna mag-rape. Na nagturay na si Lut iban sila yadtu. Kay sila nag-ukab, si Lut nagtambul. Ayaw kamu laung niya magbiyaan laung niya. Kadi kamu, bukun marayaw. Bisita ku in ubus rape-un niyu. Bali laung ni Lut. Sawpama laung niya awn hadja kusug ku laung ni Lut. Patayun ta kamu. Maubus kamu laung niya, mapatay. Pagdungug hi Jibril, laung niya, laung ni Jibril, Lut, ukabi sila. Ukabi sila laung niya, kari kami di' maunu. Pasura! Na duun na kaingatan hi Lut, bukun tau in bisita niya, manga malaikat. Na, pag-ukab hi Lut, kapiyasaran niya, iyukaban niya. Na, naglumba-lumba sila sumūd ka supaya maka-rape in manga malaikat yan. Kada sumūd, tapsingan la sin Jibril sa pikpik niya. Nakawa' na in pikpik Jibril, 600 in pikpik niya. Kada sumūd, pak! Makaguwa' in mata, makabugit in mata niya. Kada sumūd, malaway mata. Allahu Akbar. Na laung niya dupang mamu si Lut ini. Mayta' sumūd in manga lasa namu' in kaigan mata. Gam nila iyasaud si Lut. Allahu Akbar. Na dum yan, dum. Na laung sin Jibril, Lut, bihaun laung niya malumdum, ig na kaw di ha hula ini. Kasupaya kaw di' madamay. Bihaun laung niya na dimatung na in uras. Mapatay na katan in kawman mu. Guwa' na kaw laung niya Lut, iban manga miyagad kaymu. Malaingkan laung sin Jibril, maskin magad kaymu in asawa mu gumuwa' di, matay ra. Pasal laung niya traidor. Muni ka traidor niya, siya in nagpasampay sa awn bisita, manga guwapu. Allahu Akbar. Hangkan na subay magjaga kitaniyu, ha. Kabukun in katan-katan asawa makadihil parasahan. Allahu Akbar. Na, nakanius na in duwa na mabaya' madtu sa bay ni Lut, katan-katan sumūd, malaway in mata. In katan amu ini maka-time yadtu magrip, na, di' na makabalik pa palingki pasal di' na makakita'. Kay mata. Allahu Akbar. Tabi' yadtu laung sin Jibril, ig na kaw laut kaw laung niya. Dimatung na in oras sa patay na katan kamu. Amu yadtu iyangkat nila katu'. In ha riwaya, pitu ka baryu'. Pila ka city iban pitu ka baryu' iyangkat nila pataas. Laung sin manga malaikat, kiyarungugan namu' na in hagug sin manga tau yan. Jibril, kiyarungugan namu' na. Na laung sin Jibril, butawanan na. Pak, gibutawanan. Tani, bukun na siya biya' nahulug sa plane. Pagdatung niya pa baba', na awn da isab manga medyo matibay, wala' miyatay. Makatindug pa. Wala' miyatay, ha? O, na, bukun utum, way miyatay. Na laung sin Allah, paulanan niyu sa batu. Nag-ulan sa batu, amu ku na di' biyahagi kalangku. Katan batu yadtu liyalawag in way miyatay yadtu. Na tumtuma niyu hadja, in bukun hadja pila ka building, in taas niya ka langit, maghulug in batu. Di' ka mapusat. Yan in hinangun ku laung sin Allah sa manga tau, adi magpakikarupang niya. Yan laung sin Allah. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' yan laung sin Allah hinangun ku sa baryu' atawa hula', adi magpak na hikangarupangan in manga tau. Bukun na hadja nakaya mangayu' sin Nabi Muhammad, "Ya Allah, ayaw mu isingud sa manga nauna ummat, in manga ummat ku, maski unu in kadiyulakan sin ummat ku, ya Allah, ayaw mu ibiyadtu." Na laung sin Allah, "Approve." Way hadja nakapagduwaa in Nabi Muhammad, malugay na kitaniyu nalumus katan na miyatay. Mayta' yadtu, in kawmi Lut, usug pa usug lang. Na biya' kitaniyu bihaun. Usug pa usug, babai pa babai. Na plus, usug iban babai pa magsina. Na! Nagpangkat. Aturan niyu ba? Usug pa usug. Awn na rikatu taniyu. Babai pa babai. Awn na rikatu taniyu. Usug iban babai. Mag-illegal. Awn na. Tulu. Allahu Akbar. Bukun na hadja nakawa' sin Nabi Muhammad magduwaa. Di' kitaniyu paratungan sin Allah sa bala. Ya Allah, please, ayaw mu paratungi ummat ku sa biya' piyaratung mu sa manga nauna manga kawman. Kay Piraun naubus dalunod. Kay kawmi Lut naubus. Kawmi Samud naubus. Kawmi Salih naubus. Ya Allah, pangayu' kaymu, ya Allah. Bukun na hadja tiyabuk sin Allah in duwaa ni Nabi Muhammad, naubus na kitaniyu miyatay. Malugay na kitaniyu, Allahu Akbar. Amura kuman na tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, amu ini manga duwaa. Tulu ini duwaa sin Nabi Muhammad, hambuuk way niya tiyabuk. Duwa in tiyabuk niya. Unu yadtu, di' kitaniyu datungan sin bala' biya' nakaratung sa manga nauna tau. Ika number two, maskin unu in kapubri sin ummat niya, na di' matay sin gutum, di'. Ya Allah, ayaw pataya ummat ku sa gutum. Laung sin Allah, approve. Ayaw ka mabuga maskin, ka miskin mu, di' ka matay di'. Allahu Akbar. Amun dumatung kaymu rizki. Ayaw ka mabuga. Ikatu. Piyangayu' sin Nabi Muhammad, laung sin Allah, no. Unu yan? Ya Allah, ayaw mu iparaug in ummat ku sa kuntra. Laung sin Allah, di' sila raugun sin kuntra, ugaid apabila sila-sila na magpait, daugun na sila. Manya, kuntra pa kuntra, no, laung sin Allah. Ugaid mika sila na magkutkutay, bagsak. Hansipak Allahu Akbar, hansipak Allahu Akbar, na, way na. Bagsak na laung sin Allah. Kaya ini kaytabu katu'taniyu bihaun, tabiya' ra kuman na. Aturan niyu bihaun, labi na di katu'taniyu Bangsamoro, nakahundung na in Muslim iban kapir. In mabanus bihaun, Muslim versus Muslim. Allahu Akbar. Ya, na magduwaa kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa di' dumatung katu'taniyu manga biya' yan. Ya, ilayu' sin Allah katu'taniyu in manga biya' yan na situation, kita-kitaniyu ra magkutkut. Ya Allah, ilayu' mu, ya Allah. In labi marayaw katu'taniyu, na magkasi-lasa. Tumtuma niyu, in kiyatindug sin agama Islam sa timpu sin Nabi Muhammad, in iyayuput niya tulu, ha, tumtuma niyu, ha, tulu. Sambil di' natu' makita' sa kawman natu' in tulu. Wayruun pag-asa tabang sin Allah katu', wala'. Number one, marayaw in manga akida natu'. Marayaw in amu ini akida natu' sa agama, panghati natu' pa Allah. Ika number two, dimagpak in pagkasi-lasa natu'. Dimagpak. Ika number three, kaya natu' ilabi in taymanghud natu' ha ginhawa natu'. Kaya natu', Allahu Akbar. Hati niya nagkakaun kaw, kiyarungugan mu in taymanghud mu, wala' nakakaun, dani matuk. Na, kaya mu. Sambil di' mahinang itu yan, tuwan, wayruun tagaran natu' tabang sin Allah katu', wala'. Wala', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Balikan ku, ha. Pasal amu ini sabab, nakatindug in amu ini hula' sin Nabi Muhammad sa Islam. Piyatindug niya pa Madinah. Unu in hat piyasabapan? Amu yadtu. Marayaw in manga akida. 13 tahun sa Makkah, akida lang ini hindu, la ilaha illallah. Way dugaing. Kaya, pagdatung pa Madinah, kaingatan na sin Nabi Muhammad, mabuntul in akida, na laung sin Nabi Muhammad, magkasi-lasa. Ikaw taga Makkah, iban taga Madinah, kawa taymanghud mu. Yan, taga Makkah yan. Laung sin manga taga Madinah, "Huun, ya Rasulullah. Awn alta' ku, magtunga na kami. Awn alta' ku," laung niya duun, "2 milyon. Irihil ku na kaniya 1 milyon." Allahu Akbar. Sambil nariwayat in pasal laung sin taga Madinah, nakabinyu in manga asawa niya duun sa Makkah. Na awn asawa ku yaun na tu, pagpina kamu duun. Hisiyu in makabayta' mu kāku', kakarasan mu, ibugit ku, kamaubus in amu ini idda namu', asawaha. Malaingkan in manga taga Makkah, masipug, wala' sipugun. Wala' sipugun. Barakallah, di' na laung niya kailangan ibiadtu, ibugit mu, di' na laung niya. Allahu Akbar. Magsukur, magsukur. In alta' mu yadtu, di' ku na kailangan kawaun. Malaingkan, hinduy aku, haun aku mag-labor. Tiglaw sin tau Makkah. Hinduy aku sa haun aku mag-labor. Hati niya, in taga Makkah, taga sipug. In taga Madinah, sobra in ulung. Na sambil di' mawn katu', tuwan. Sambil di' mawn sa pusu' natu', in makaya natu' ilabi in taymanghud natu', kaysa sarili natu'. Pero manga katu'. Kaya, way oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.